Ite te ma te Yaubada Natuna, Iesu Keliso wasana loholohona. Ena fatufatubu ma te ha'a peloweta Isaia ya uli doha ite. Yaubada ien, egu wasa taulawenina ha be dui bwa ien. Be em edaeda ya fa'a'anonohai. Doga he sanu pitapitalina ya yogayoga ie bom. Guyau ena edaeda au abi nonohai. Ena abalau au fadudulai ha be yalau watan. Yo fede Dion yalau manu'u pitapitalina yai be yalau guguya yo ya fafababasito. Dodoga bolu du Ierusalem, duhu la'i yai yo Yudea nu'una yai salau lisina. Ya falibadi ien, au nua bui, be au babasito. Ha ba emi heahea ni Yaubada ya nua afuledi. Yo fede edi heahea ya saliba famahatadi be Yoridan ho'oana yai ya fababasitodi. Dion ena leli yali'odi ma te kamela olodi yai ya ginaulidi na ana bwa li'ue ma te yosiyosi wapina na ana kalahe ma te digolele yo amoamo. Dodoga ya falibadi ien. Doga muli guya yalau lama ma te in ya hasai wanana ha ba him yau. Yau hige ya loholoho ha ba ya dululidi be ana sendolo mahinadi ya tatadi. Yau ha ba e fababasitomiu ho'oa yai, na in ha ba ai Yalua Tabuna ya fababasitomiu. Lahaidi yai ni Iesu Galili taun na hesa hesana Nasaleta lisina yai ya lauma. Be Dion Iesu ya fababasito Yoridan ho'oana yai. Iesu ho'oa yai ya pohema, galewa ya taso'e ya ita na Yalua Tabuna doha walili ya yalidi ma hewana yai. Na alina galewa yai yalibama ien. Um ma te natu eseesegagu, he fanuha wanana haim. Yo fede Yalua Tabuna ya foyahi lawe nu'u pitapitalina yai. Amaini ya yamia lahai 40, na Diabolo yalau ita. Suisui yekoyekodi ma te amaini ya hinaga. In mo anelu salauma be sasaguhi.